Dans quelques instants, vous allez retrouver le coin des poètes, présenté par Arlène. Titre. Élégie 5e. J'avais cru jusqu'ici bien connaître l'amour, je me trompais, Climène, et ce n'est que d'un jour que je sais à quel point peuvent monter ces peines. Non pas qu'ayant brûlé pour beaucoup d'inhumaines, un esclavage dur ne m'est assujetti. Mais je compte pour rien tout ce que j'ai senti. Des douleurs qu'on endure en servant une belle, je n'avais pas encore souffert la plus cruelle. La jalousie aux yeux incessamment ouverts, monstre toujours fécond en fantômes divers, jusque-là, grâce aux dieux, n'en avait pu produire que mon cœur eût trouvé capable de lui nuire. Pour les autres tourments, il m'était fort commun, je nourrissais chez moi les soucis importuns, la folle inquiétude en ces plaisirs légers, des lieux où l'on la porte hôtesse passagère, j'y nourrissais encore les désirs sans espoir, les soins toujours veillants, le chagrin toujours noir, les peines que nous cause une éternelle absence. Tous ces poisons mêlés composaient ma souffrance, la jalousie y joint à présent son ennui, hélas. Je ne connais l'amour que d'aujourd'hui. Un mal qui m'est nouveau s'est glissé dans mon âme, je meurs. Ah! Si c'était seulement de ma flamme. Si je ne périssais que par mon seul tourment. Mais le vôtre me perd, Climène, un autre amant, même après son trépas, vit dans votre mémoire, il y vivra longtemps, vos pleurs me le font croire. Un mort a dans la tombe emporté votre foi. Peut-être que ce mort sut mieux aimer que moi. Certes, il en donna des marques bien certaines, quand, pour le soulager de l'excès de ses peines, vous lui voulûtes bien conseiller, par pitié, de réduire l'amour au terme d'amitié. Il vous crut, et pour moi, je n'ai d'obéissance que quand on veut que j'aime avec violence. Tant d'ardeur semblera condamnable à vos yeux, mais n'aimez plus ce mort, et vous jugerez mieux. Comment ne l'aimer plus ? On y songe à toute heure, on en parle sans cesse, on le plaint, on le pleure, son bonheur avec lui ne saurait plus vieillir, je puis vous offenser, il ne peut plus faillir. Ô trop heureux amant! Ton sort me fait envie. Vous l'appelez ami. Je crois qu'en votre vie vous n'en fîtes un seul qui le fût à ce point. J'en sais qui vous sont chers, vous ne m'en parlez point, pour celui-ci, sans cesse il est dans votre bouche. Climène, je veux bien que sa perte vous touche, pleurez-la, j'y consens, ce regret est permis, mais ne confondez point l'amant et les amis. Votre cœur juge mal du motif de sa peine, ses pleurs sont pleurs d'amour, je m'y connais, Climène, des amis si bien faits méritent, entre nous, que sous le nom d'amant ils soient pleurés par vous. Ne déguisez donc plus la cause de vos larmes, avouez que ce mort eut pour vous quelque charme. Il joignait les beautés de l'esprit et du corps, ce n'était cependant que ses moindres trésors, son âme l'emportait. Quoi comprise la mienne, je la réformerai de bon cœur sur la sienne. Excepté en un point qui fait seul tous mes biens, je ne changerai pas mes feux contre les siens. Puisqu'il n'était qu'ami, je le surpasse en zèle, et mon amour vaut bien l'amitié la plus belle. Je n'en puis relâcher. N'engagez point mon cœur à tenter les moyens d'en être le vainqueur, je me l'arracherai, et vous en seriez cause. Moi cessez d'être amant. Et puis-je être autre chose ? Puis-je trouver en vous ce que j'ai tant loué, et vouloir pour ami, sans plus, être avoué ? Non, Climène, ce bien, encore qu'inestimable, n'a rien de votre part qui me soit agréable, d'une autre que de vous je pourrais l'accepter, mais quand vous me l'offrez, je dois le rejeter. Il ne m'importe pas que d'autres en jouissent, gardez votre présent à ceux qui me haïssent. Aussi bien ne m'est-il réservé qu'à demi. Dites, me traitez-vous encore comme un ami ? Tâchez-vous de guérir mon cœur de sa blessure. On dirait que ma mort vous semble trop peu sûre. Depuis que je vous vois, vous m'offrez tous les jours quelque nouveau poison forgé par les amours. C'est tantôt un clin d'œil, un mot, un vain sourire, un rien, et pour ce rien nuit et jour je soupire. L'ai-je à peine obtenu, vous y joignez un mal qu'après moi l'on peut dire à tous amant fatal. Vous me rendez jaloux, et de qui ? Quand j'y songe, il n'est excès d'ennui où mon cœur ne se plonge. J'envie un rival mort ? M'ajoutera Théon foi quand je dirai qu'un mort est plus heureux que moi. Cependant il est vrai. Si mes tristes pensées vous sont avec quelque art sur le papier tracé, Cléandre, dites-vous, avait cet art aussi. Si par de petits soins j'exprime mon souci, il en faisait autant, mais avec plus de grâce. Enfin, si l'on vous croit, en rien je ne le passe, vous vous représentez tout ce qui vient de lui, tandis que dans mes yeux vous lisez mon ennui.
Ce n'est pas tout encore, vous voulez que je voie son portrait, où votre âme a renfermé sa joie, remarquez, me dit-on, cet air rempli d'attrait. J'en remarque après vous jusqu'au moindre trait, je fais plus, je les loue, et souffre que vos larmes arrosent à mes yeux ce portrait plein de charme. Quelquefois je vous dis, c'est trop parler d'un mort, à peine on s'en est tu, qu'on en reparle encore. Je porte, dites-vous, malheur à ceux que j'aime, le ciel, dont la rigueur me fut toujours extrême, leur fait à tous la guerre, et sa haine pour moi s'étendra sur quiconque engagera ma foi. Mon amitié n'est pas un sort digne d'envie, Cléandre, tu le sais, il t'en coûte la vie. Hélas, il m'a longtemps aimé éperdument, en présence des dieux il en faisait serment, je n'ai réduit son feu qu'avec beaucoup de peine. Si vous l'avez réduit, avouez-moi, Climène, que le mien, dont l'ardeur augmente tous les jours, mieux que celui d'un mort mérite vos amours. Auteur Jean de La Fontaine. À l'instant, c'était le coin des poètes. Présenté par Arlène.